Аихагыла рацәа змоу аҩнқәа рҿы ауааԥсыра мҩанызго алифтқәа рыҟазаара анхацәа рыԥсҭазаара акыр иарманшәалоит. Аҟәа иахьаҵанакуа Заречная мҩаду аҿы игылоу 10 ихагылак змоу 28-тәи аҩнаҟны русура хацдыркит ҿыц ишьақәыргылоу алифтқәа хәба. Ари ахҭыс, ҳәарада, аҭыԥантәи анхацәа даара иаргәырӷьеит. Ҳәарас иаҭахузеи, 30 шықәса рхыҵит абарҭ ажәытәтәи иқәгылаз алифтқәа. Хәыҷ-хәыҷы иажәит. Аҵыхәтәан, ишыжәбо еиԥш, аҿыцқәа ықәдыргылеит. Иахьазыҳәан аҟами, иҷыгәӡа аус ауеит. Ҳақәгәыӷуеит аринахысгьы аҟами, аус ауп ҳәа. 130 ҭӡы нхоит, хыԥхьаӡарала хәыҷла-дулеи 400 рҟынӡа инаӡоит. Абарҭ зегьы рзыҳәаны, ашықәс ҳанҭало азыҳәаны ҳамҭа дус иҳаԥхьаӡоит. Ахаҭабзиара зегь бзиоуп. Еикәаԥӡа иҟоуп, иԥшӡаӡа, ицқьаӡа, ипашәӡа, зегь бзиоуп. Аха абри алашара аныҟам ауп ҳхәыҷык ҳазцәшәо, егьыс ибзиоуп. Иажәыз алифтқәа иҿыцқәа рыла рыԥсахра алыршахеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара абзоурала. Ари аҩнеихагыла ҳарак аҿы алифтқәа рықәыргыларазы аусурақәа мҩаԥыргон аилахәыра «Аԥснылифт» аусзуҩцәа. Алифт ажәқәа иҟаз рбганы, еимыхны аҿыцқәа шьақәҳаргылеит. Мызки бжаки аамҭа ҳагеит абра хә-лифт ақәыргылара. Иацы акомиссиа ҳҭан, ирыдыркылеит, уажәы ҳаҿуп ашәҟәқәа ашьақәыргылара, апаспорт лифта ҳәа иҟоуп, убра зегьы ихарҭәаатәуп, зегь ҟаҵатәуп. Алифт ҿыцқәа рышьақәыргылараан, урҭ еиԥҟьарада ауааԥсыра рымаҵ руларц азы ихымԥадатәиз амаруга ҷыдақәа зегьы ықәыргылан. Аха ҳаамҭа иақәшәо алифт аҩныҵҟа ауаа ҭахар, ажәытәқәа реиԥш ирзаарӡом. Уи азы дара алифтқәа рҿы икыду аҭел ала адырра ҟарҵароуп изыхәҭоу амаҵзурахьы. Аҭелқәа уа иануп, ҳҭелқәа, уахынлагьы ҽынлагьы ауаа адежурство иаҿуп аофис аҿы, аҭел иасит, 10 минуҭк, 15 инарылагӡаны иааиуеит, иҭыргоит. Аха адиспетчеризациа ҳәа иҟоуп, убри шьақәыргылазҭгьы даара ҳманшәалахон, ауаагьы ҳарманшәалон, убри аҭахуп даара, ҳаԥхьаҟа ҳақәгәыӷуеит, иҳацхраауеит, убригь шьақәҳаргылоит ҳәа. Алифт ҿыцқәа рышьақәыргылара знапы алаку аԥхьаҟагьы русура иацырҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.